memberikan penghormatan kepada 13 korban jatuhnya pesawat Skytruck di Perairan Lingga pada 3 Desember 2016 lalu, jajaran Polri beserta keluarga korban melakukan tabur bunga dan doa bersama di Perairan Kepri Rabu pagi. Sebelum tabur bunga dilaksanakan, Polri menggelar upacara secara militer yang dipimpin oleh Kepala Baharkam Mabes Polri Komjen Pol Putut Bayuseno di atas KP Bisma 8001 di Perairan Kepri. Isak tangis keluarga korban tak terbendung ketika hendak menaburkan bunga di laut untuk mendoakan para korban. Kepala Baharkam Mabes Polri Komjen Pol Putut Bayuseno mengatakan, kegiatan tabur bunga ini merupakan wujud kepedulian Polri terhadap anggota Polri yang telah gugur dalam menjalankan tugas negara, serta mengajak keluarga korban untuk berdoa untuk para korban. Ini merupakan wujud kepedulian dari pimpinan Polri terhadap anggota yang telah gugur di perairan ini beberapa bulan yang lalu dengan terjadinya kecelakaan pesawat Skytruck. Oleh karena itu, pimpinan Polri, Bapak Kapolri, Wakapolri memerintahkan kami untuk mengajak para keluarga korban melaksanakan ziarah di perairan ini, seraya menyampaikan atau membacakan doa agar arwah para almarhum diterima di sisi Tuhan Yang Maha Kuasa dan diampuni segala dosanya. Dalam tragedi tersebut, 13 orang menjadi korban tercatat sebagai anggota Polri aktif. Tabur bunga ini diharapkan bisa mengobati kesedihan keluarga korban. Jajaran Polri menaruh perhatian yang sangat besar kepada seluruh keluarga korban jatuhnya pesawat Skytruck milik Polri tersebut. Tidak hanya membantu mencari dan mengevakuasi para korban, Polri juga memberikan santunan dan menanggung biaya keluarga yang ditinggalkan. Tim Liputan Kilas7 menginformasikan.